Merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz kış ayında olduğumuz için hastalıklar çok arttı ve herkes çocuklarda öksürüğü nasıl keseriz, kendimizde öksürüğü nasıl keseriz diye soruyorlar. Ben de denediğim bütün tarifleri paylaşıyorum ve hepsinden faydalanıyorum. Özellikle çocuklarıma ilaç verme taraftarı değilim. Eminim ki siz anneler de değilsiniz. O yüzden çok aramalar geliyor, mesajlar geliyor, ne yapıyorsun, nasıl kesiyorsun diyerekten. Ben de çekiyorum. Şimdi pekmezle tereyağını eritip çocuğumuza içireceğiz. Tereyağı hakiki olursa daha iyi olur ama yoksa elinizde margarin de kullanabilirsiniz. Benim elimde yoktu, margarin kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar margarin ve yarım çay bardağından birazcık fazla pekmezi alıyoruz tencereye. Yağ eridikten sonra tam böyle kaynamaya başladıktan sonra pekmezimizi ilave ediyoruz. Pekmezimizin de güzelce kaynaması lazım. Üzüm pekmezi, andız pekmezi hiç fark etmez. Ben genellikle üzüm pekmezi kullanıyorum. O daha etkili oluyor. Ama elinizde diğer pekmezler de varsa onlardan da kullanabilirsiniz. İyice böyle karıştırıyoruz. Zaten hemen 5 dakika içinde hazır olacaktır. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Böyle kaynadıktan sonra altını kısıp 1-2 dakika daha kaynatacağız. Ondan sonra aynı bardağınıza alıp ılıdığı zaman, yani ilk sıcağı çıktıktan sonra kendiniz ya da çocuğunuz kim hastaysa rahat bir şekilde içirebilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olun. Bildirim zilini açın. Sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Herkesin yazdığı yoruma cevap veriyorum.